Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·o anga ia alu chonchongipako ronggimik bijak song·e mesokanggen puri baksa cha·na. Aro purikoba jo·e mesokanggen, hai tariako joljol a·bachiainaha. Skanggipa ia alu chonchongipako su·surange ra·eming rite ra·angchenggen bigil gnang. Iako pressure cooker-o press ka·e ra·anggen. Da·ode alude ong·aiaha, minaiaha. Da·ode puri tarina gita moita cup 2 donatengaha. Moitako nonge donatchenggen. Moita cup 2 aro kari on·tisa cha·tona gita aro refine to chamos 2 on·atenga. Refine to on·ja ong·ode puri rakaia aro barataba rakaia. Uni refine toko on·e nongna nangaia. Da·ode iako chi rueming nongataigenok. Aro moita nongmitingon name mine nongna nanga. Puri aro baratarangnade mine nongja ong·ode rakaia aro su·utaia purirang, puriba barataba. Da·ode adita ru·ute nongani ja·mande minaiaha. Iako cover ka·eming donatchenggen. Anga bijak song·e ra·angchenggen. Da·ode ia alu ritgiminko bigil oke·e ra·angchenga. Bigil oke man·aha. Da·ode an·ching rasin gipok aro jal·ik aro rasin gitchak iako gimikkon apsan bin·e gate ra·angenok blender-o. Bin·e gatmanaha. Dimna ianon apsanon baring bilati minako ronggni chonchonako bin·e gate ra·angchenggen. Da·ode bin·e gatmanaha. Da·ode bijak song·atna a·bachengenok. To ruatenga. Da·ode ia alu ritgiminko, rite bigil oke ra·giminko, iako jo·e ra·angchenga. Iano holdi aro kariko on·eming alimla kamrete jo·e ra·anggen aluko. Da·ode kamachi ong·aiaha, ra·doataiengaha. Bang·e kamatna nangjoa. Da·ode jal·ik gran aro tejpata. Dimna joljol ia rasinrang, rasin jal·ik bin·e gatgiminko donataiengaha. Iako kamrete jo·e ra·anggen. Da·ode kamade, rasinrangni kamade ong·aiaha. Da·ode joljol baring bilati bin·e gatgiminkoba sikataiengaha. Iano holdi sikatenga. Aro jal·ik ginchi aro jira masala. Iako apsankon gimikkon jo·e ra·anggen aditana. Dimna chi on·tisa sikatenga, ia baring bilati bin·e chakgipaon. Chi on·tisa rueming, iako mine, baring bilatiko mine jo·e ra·angchenggen. Da·ode chi tipangengaha. Da·ode iano aluko sikna gita, chiko chu·onga gita rue ra·angaigenok. Da·ode alu jo·e dongipako sikataiengaha. Da·ode kari on·atenga, bang·en on·joaha, da·si alu jo·mitingon on·ani gimin. Iako gripe song·angenga. Adita gripani ja·mande gutu pil·pilengaha, dimna last-o garam masala sikatenga. Garam masalakode da·osa sikataienga, minasengo. Gripeming walchone song·e ra·angenga. Da·ode aditani ja·mande daniako sikeming de·onataigenok. Minaigenok, kariba namaiaha. De·onataigenok. Ia de·onbaha. Da·ode bijakde minaiaha. Da·ode da·si moita nonge dongipako puri tariangskagenok. Chonchone tariangaigen. Rimoita ginchi nongeming nol·ataengjok. Pa·kale chonchone tariaigen. Iako to ding·ao jo·ataigenok. Toko name ding·atna nanga purinade. Aro puriba jok·manaiaha. Da·si alu bijak song·gipaming puriming cha·ataigenok. Da·alde puri cha·na sika, anga tarie galgale cha·engjok. Da·ode ia ka·sinaha, gangpujajok ka·sineming puriba. Da·oba bilongen nom·aha, nom·eming puri toaha. Bijakba bilongen toaha. Wow. Video-de inon matchotaenok, nisoenggipa sakantikon mitela.